desde la guarida del youtubero del norte y sus secuaces les traemos esta nueva entrega. Ahora vamos a hacer una pequeña fogata. Allá tenemos nuestro pequeño escenario donde vamos a hacer una pequeña fogata y pues vamos a pasar un momento tranquilos. Vamos a hacer un fueguito. Allá está nuestro shed y nuestro trailer y hago otras cositas que pueden ver en el background. Algo otras cositas que puede ver al fondo, incluyendo pues esta parva de hojas y otra parva de hojas que hay allá, que esto es típico de la región en esta época del año. Nos encontramos casi la última semana, el 20 de octubre del 2018, y estamos a una temperatura de 3 grados, típico día de otoño. Pueden ver al sol allá en el costado, casi sería como suroeste, y el viento soplando, sí, soplando directamente del este. Nuestra veleta fabricada por el youtubero del norte, el viento no es fuerte, obviamente no se mueve. Bueno, vamos a proceder a conseguir algunas maderitas y vamos a hacer nuestra fogata de otoño. Bueno, aquí tenemos ya una cubeta con unos maderos, un papelito allá y un poquito de queroseno aquí como acelerante. Vamos a proceder a destapar nuestra pequeña hornillita. Estos son carboncitos que han quedado de las fogatas que hemos hecho antes. A veces por cuestiones de clima tenemos que dejar el fuego a medias, por eso no se quema bien. A veces empieza a nevar o empieza a llover o empieza a hacer viento, y bueno, la cuestión es que vamos a proceder a poner unos palitos ahí y le vamos a ayudar con un poquito de acelerante. Tenemos allá la servilletita que le pusimos un poquito de queroseno. Vamos a ver cómo se enciende. Ok, vamos a esperar un momentito. Ya se ven los celajes bien risueños allá, color escarlata, y los colores así como doraditos. Y bueno, pues ya la tarde está ya más pereciendo y pareciendo más como una nochecita. La fogata sigue aquí en pie y bueno, me encuentro en compañía de mis secuaces, Taco y Carlitos. Pero pues Carlitos ya está más buscando para adentro que para afuera. Y bueno, Taco también solo está esperando a que se le dé el grito de comando y va para adentro también. Yo voy a seguir otro rato aquí a ver cómo sigue quemando esta fogatita. Aún las luces de noche todavía no han prendido. Cuando se pone el sol, ellas solas encienden. Lo mismo está aquí del shed, ella sola enciende. La fogata sigue sabrosísima, está calientito. Por allá me está llamando mi secuaz Carlito, que quiere que lo lleve para adentro. Creo que lo voy a meter ya porque pues se está poniendo un poco más frío ya como que se mira ya el juego cuando respiro. Bueno amigos, quiero mostrarles aquí antes de cancelar ya esta tardecita de fogata. Estamos viendo aquí más o menos para la parte noroeste de la guarida del youtubero del norte y sus secuaces, y podemos ver qué belleza. Miren esos árboles, ni una hoja. Allá al fondo se ve uno que todavía tiene una que otra hoja. Típico escenario, obviamente, como les decía, de esta época del año. Volvemos acá a la parte sureste. Estamos apuntando aquí a la parte sur más o menos. Aquí a la parte suroeste. Ya pueden ver allá el sol más para allá que para acá. Y allá al fondo, mi dichosa fogata. Paso a despedirme de ustedes y bueno, pues espero hayan pasado un momento ameno con esta pequeña fogata, y hasta la próxima entrega de El Youtubero del Norte.